Lef dat alone. Dark Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never happen. People, yuh can see seh wi deh a Brooksy today, wi a pour some concrete, yuh know. A one likkle decking up yah, wi a go gwaan pour up concrete pon it, yuh know. And Profo deh and Three Card. Now talk dat music deh, Critical. Alright, yeah, yeah, dat can be done. Ready, ready. Smoke up so pretty and likkle more. Yeah, yeah, that, yeah. Come back when wi a run concrete. Come on, wi a start off di morning, people, wid some work, yuh know. Some 13 PDA. One stone wi a throw, Three Card. Yeah, man, yeah, man. Real construction, wi seh, yuh know. And Three Card, yuh can steel work, yuh know. Everything ready fi pour concrete, man. See Max and Pablo a line up di concrete down deh. So as unu finish, wi dash it out, yuh know. Tippy deh a well strap up. Yeah. Ready fi tek on di work, yuh know. Soft spring mi carry. Soft spring, it can't. Soft spring, yeah, it can't stick, yeah. Soft spring, yuh know. Yeah, yuh afraid fi see Duppy, Duppy hold on pon di spring deh, yuh know. Mi nuh deal wid Duppy, mi shoot dem too, yuh know. Yeah, man. Duppy hold on pon di spring. Nah let it go. Duppy dem afraid mi gun like him afraid. Yeah, remember seh when di man I'm to that, it too bony. Him give, okay. Him give him 6 year. Di man seh, "Bwoy, mi give yuh 6 year pon yuh seat too." Yeah, man. And when di judge ready fi get up offa him seat, bwoy, him cyaan get up. Him haffi send call back. Yeah, him haffi send call back di general. Watch di police hold chair a try draw yuh off a judge, a judge skin a come off. Haffi send call back and seh, "Bwoy, bwoy, mi free, yuh know." And di man end up free him too. Free man, free, yuh know. Yeah. Who is yuh fi tell man bout 6 year in prison? 6 year sit down and cyaan get up, yuh know. So yuh believe dat? What yuh mean? Coolie man have powers. And if judge have powers fi lock yuh down fi 6 years. Judge have powers fi lock yuh down fi 6 years. Line up. Dat man never guilty. Coolie man have him power. Dat man never guilty. Dat's why people a come strong. Nah go so fast. Well, this teacher. Some woulda want to run. Forward mi cyaan tek. Hold it. Yeah, mi oil up, yuh know, mi a tell yuh. Mek sure seh mi a look. Why mi a look mi good? Mi a tell yuh seh mi oil up. Why yuh alone? How long mi nuh do nothing, Peter? Hold it. Yuh cyaan get something fi do tonight, do yuh? Hold on, hold him. Such man have some whole heap a bow tie round deh so, yuh know. Yuh think dem macadam mean thing. Nah, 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 buy clothes neither. Cyaan get something fi do tonight. Yeah, cyaan come from now, yuh know. If him want to do something. Yuh willing, yuh know? Yeah, I mek Juki ready, yeah. Hey, son, dat nuh sound good down deh, no, teacher. A special something I look fi do. Yuh want special work? One more. Remember I said Juki a go ready off up, yeah? Somebody get cut up there. Somebody get cut up there. Yeah, it do good already, man. It sort out already. No, no, yeah, already, you know. Juki seh, yuh tell Juki bout rod. Bucket. No, no, rod up here. Circle, we a circle concrete, man. How talk that something there, Brooks, you know? Oh, so a circle, we circle concrete. I'm a call you in a line. Who? Yo. What mi up here do? And a line in there, you know. No, he stand up and a look. Look like something wrong with you down there. He stand up and look, man. Three Card in a line already, you know, brother. Yeah, done in a line. Like something wrong with you down there. You cool off, I think. We soon done, you know. Look like when unu done mix up, that a done, we done. Tell the man him that, yeah. And then that a go encourage dem fi mix that and more come. Yeah. Then man get lazy, yeah. Yeah, bad, right? Man, it throw down arms when this done. Look up, Mister Cousin man, dem mek dem know seh, no overtime nuh deh pon this, you know. After this man, dem start kill up demself, dem, you know. And if dem a wait after 5 minutes, dem start talk bout OT, OT. I seh, yeah, no, no bad man. If we mix up this, a done, we done. Yuh talk bout deal. Left hand if your work done. All right, all right. Tomorrow yuh go down, have to go use round a back there. And borrow back a Brooksy tank. Shovel mi sandy round there, you know. I have to stay till yuh go up. No, mi nuh want yuh alone. I have to take a load, sir. And meet yuh halfway. Yuh alone? Yeah. Not a nice brother. Remember seh, then if yuh nuh have it, what yuh do? Buy it, buy it. Well, bucket down, mi good. Mi full it up with buy live over river. That. Buy it. Mi nuh buy live over river. No, yuh have to buy sleep. Yuh buy sleep sometime, you know. Yeah, man. What yuh mean? Well, we sleep, so then we not sit down there, buy sleep. Buy sleep, sell. Buy sleep, sell. No road, no road. Come here, man. Yeah, so how mi nuh know that? Everything sell a road. How mi nuh know that? I know why yuh beg sleep, brother, man. Mi beg what? Mi tell yuh seh mi nuh beg nor buy. Weh deh? Yuh have to buy sleep. Yuh have to start from buy then. So mi nuh seh which part? And if yuh start buy, yuh must know fi beg and credit. Yuh see, unu a talk and mi nuh know weh unu a talk bout. A gyal a come sleep here and him cyaan get pay, man. But mi nuh know bout that. Yuh nuh have to get pay. At 35 years now, mi nuh deh wid a woman. 35. 35. Yeah, 'cause yuh nuh left man and gone over. It come like yuh nuh believe when mi tell yuh something. Nuh trouble wid man, nuh trouble wid weh yuh nuh do. 35 year now. Mi nuh go wid a woman. 35. Yuh youth how much? 7. How yuh get him? How dem do draw sperm? A jacket. A gi woman gi mi pickney, mi nuh know it go. Woman weh yuh nuh go wid. A so mi nuh go wid. Then yuh nuh tell di judge. So yuh take that? Yes. So yuh nuh tell di judge seh yuh nuh go wid di woman? No, man, mi nuh carry nothing gone. Di judge nuh believe. Mi just nah do nothing. Yuh just agree wid word of mouth, so and just tek di youth. Yuh did want a youth. Mi did want a youth. Yuh did a give her that moment and him just glad fi a youth. And did want a youth. Mi can see it. So, hold on, mi can ask a question? Yeah. A just look yuh look pon da woman deh and she just give yuh youth, no? Yeah. Woman like yuh want yuh fi be baby father. Yes, yes, yes. Oh, yuh have a skill. Right. So it's a careless man do it already. Yuh nuh know, mi nuh know, yuh know, but. No, man, far as mi see, it's a careless man do it. Man weh breed him, him nuh want him. Yeah. Scan him want. So yuh nuh believe it, yeah? 35, mi seh 35. Mi nuh haffi believe yuh, mi a who? Mi nuh haffi believe yuh, yuh know, mi nuh want fi believe yuh. Tell mi if a mi yuh want fi believe. Maybe mi a go too hard, but mi deh inna 30s. Inna 30s? Yeah. Nuh trouble mi. Yuh can go more, yuh can go more. Why mi feel seh a 40 before mi really get more else. Yeah. Yuh wife nuh born yet? Yeah, yeah, yeah. But yuh know, so many times yuh have to struggle, yuh know. Yuh know, struggle. So yuh nuh do well at prison? No? A road. So if yuh deh a road so long and now. One a di main thing that mek man nuh want go prison, yuh know. 'Cause no gyal nuh deh deh. One, two. No, man, two and a half more a da batch deh. Or three more a da batch deh weh we just put on and it done. Yeah, 'cause remember seh yuh see this cut off this one. Then if I one batch two, this, yuh know, just make it. Yuh nuh done. No, but yuh nuh done yet neither. Start on it, yuh know. Remember seh yuh nuh done yet, yuh know. More stuff down there, yuh know. Start on it, brother. 'Cause mi just a draw card line over go round with concrete, yuh know. Yeah, all right. And when yuh ready, it a go stretch out even more. Stretch out and it nuh reach up there. Yo, when yuh nuh done that, yuh nuh done, we done, yuh know. Done what? Done what? When yuh nuh done that mix there, yuh know, we done. Eat what? But no food nah eat till this done. Oh, boy, what you want? Not a food can eat till this a likkle decking done. First thing at first, mi seh when yuh nuh done that, the decking done. Yuh like consume after decking, yuh know. Aha, stop, 'cause mi can't go consume and come back pon this. We done with this bloodclaat left. Anyway, mi a work as food ready, mi stop work. So long as food ready, I coulda have 1 minute a work left. Yeah, mi stop work, mi gone eat. Yeah. Remember, half hour and hour yuh get fi eat and yuh work, how much hours, yuh know? So yuh get less time fi eat. Yuh get less time fi eat, so as eating time come, mi ready, Papa. Nah lie. Nobody tell mi bout put down my food, mi soon come, yuh know. Brother, mi seh no eating nah gwaan until this done, yeah. Put down work. And gi a joke. Mi go a Snow Hill, mi go a Snow Hill go help mi bredren cast one decking. 1 o'clock we deh pon the decking and can't straight nah eat. 2 o'clock we nah eat. And the decking nuh half, yuh know, bredren. Yeah. 4 o'clock we nah eat. Sorry, sorry. That's why mi ready fi nuh proper. Water, yuh know. The food nuh ready. The food ready and cold. That's why mi ready fi proper. No matter. And I help, mi help him, man, yuh know, bredren. Yeah, man. When we bend down and get lick. Mi nah starve myself so fi nuh work, brother. Mi seh, hungry and it kill mi, mi seh, yeah. I alone deh working on your security round. That's not true. So when I time I fed, mi get fed up and seh, mi a check weh pot deh, yuh know, brother. The rice and the peas cold, 'cause one Sunday, yuh know. And the man come fi mi from about 5:30 and mi yard, yuh know. We nuh must be. Yuh see, if yuh a chef and yuh a cook fi people, the first thing yuh put on a the soup. Yeah, man. Yuh have some chef cook food, put down a bowl, seh dem a wait pon soup fi done fi share. Share, yeah. Yuh a idiot? A fool yuh tek people for? Yeah, right. Yeah, man, a idiot. Mi a forward, mi a come load the boat now, ready? A madman. Yuh cook the soup first, that mean yuh serve soup and people drink soup. Do weh yuh want, love. Soon as dem done drink, that yuh food ready. One time mi go out. Right fi cook soup. Dem a waan serve everything one. One time. A madman, dem can't drink soup and eat food same time. Tell mi. Mi nah forget dem one, man. See, man feel seh decking a done now, dem come up, come look. And mi leave the forest right here, seh the teacher. And yuh tell the man dem seh a last amount that fi mix up, yuh know. Dem done, one dem done. And yuh tell the man dem seh a last amount that, yuh know. More. A more dem put on it. A Drapers him live. Ah! And many night him walk go. Mi a go Windsor Forest. Yes, but yuh not walking. Weh yuh seh cat inna him suit again fi this longest while? Nobody never see cat inna him suit, eh? Yeah, he work in suit, yuh know. Put on your, oh, mi think your judging clothes that. Mi nuh have that. Yuh nuh have judging clothes? Not anymore. Suit, I best suit dem, man. More than 20 a year, cat nuh see judging clothes. Yeah, out of all clothes, a working suit a best suit, yuh know. Not fi every man. Yeah, working suit to mi. A suit when can go done the money inna him fi him best suit. No, sir. But the suit weh work the money. A him best suit that fi mi. A worst suit. Which one? Fi yuh a the one weh dress up go done yuh money inna a best suit fi yuh. Best suit fi mi, and a it a first one collect yuh money. Yeah. Yeah. No, man, mi collect when mi clean, man. No, mi nuh collect when mi clean. No, sir. A nuh every man collect so. Mi collect when mi clean. When yuh done work. Yes. Oh, oh. Dem haffi dirty and collect money. But a the dirty clothes worth the money. Dirty clothes worth money, brother, man. Alright, yuh see how mi clean? I'm gonna sweat, mi sweat up now, no. Yuh clean now? Yes. Oh. Yeah, man. Oh, my shoes kinda one way. Stop yuh fuckery, man. Yuh nuh clean. I work with dem. Dem nah allow we dirty. Alright, no. When yuh clean, look deh. Watch it. Yuh know yuh dirty. Look, yuh dirty up di man shirt. Now yuh dirty. Yuh understand mi? When yuh seh a work, him a work. When yuh seh a work, him a work. No, mi dirty. When yuh seh Kenny. No, yuh know dat dirty wash pants. No, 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 mi dirty up because pound a touch it. Yuh understand? So when yuh seh yuh clean? Yeah, man clean, man. Di man can't, sorry, we don't take di man dirty. Mi can't go uptown, so. Of course. Then uptown, mi a go, mi lef yuh like us, yuh know. Yes, because yuh waan go uptown, so, but yuh dirty. Then mi nah go uptown dirty. Yuh dirty. Dirty, mi clean. How yuh know seh mi dirty? Yuh taste mi, yuh taste mi? No, yuh clothes dirty. A true ting, yuh clothes dirty. So when mi did a roll inna dirt? Then think bout it, no man, if mi touch yuh wid mi dirty and yuh nuh dirty up. Yuh soil mi clothes. Yuh soil mi clothes, man. How dirty? Mi a wear dirty clothes? When mi a go inna dirty clothes? Yuh have too much salt. No, it look like mi a dress up inna dirty clothes. No, Brooksy, mi a come here this morning cover. A mi clean clothes dem mi tek out put on. But of course, how mi end up inna dirty? Dem never wash before yuh put dem on. Mi never start work yet, and mi clothes dem fi dirty. Dirty up yuh clothes, look what yuh brother do. Yuh see dat? Mi nuh see it, mi nuh see it. Gi mi a cold drink, ice water. I tell yuh, yuh know, a Moses Law nuh deal wid yuh, yuh know. Mi nuh see it. A Moses Law nuh deal wid yuh. Unu a go drink da rum and something unu have here, yuh know. Yuh never buy it fi throw away pon di deck, yuh know. What, Brooks? Da heap a rum weh yuh have deh? Man, dem have a drink, man. All dem drink, man. Take a view pon di back, yuh know. Yuh know so far mi a see fi di can. Drink fi mi and yuh, Kenny. Yeah, yeah, I know do. Drink fi mi and yuh, 'cause yuh can do two more, 'cause mi nuh touch none. Mi nah trouble, Brooks, a drink off di heap a rum weh come put down here today, yeah, Brooks? So hold on. Yuh have more rum? What yuh mean? If yuh have more rum, yuh nuh worry bout fi done. Yuh worry bout fi find more. Watch yuh hands. Generation dem. Yeah, man, mi a old man now, yuh know, mi a pack up wid rum a go. Yeah, man. Look, mi tek a weed break, yuh hear? Brother. Yeah, man, do weh unu a do, man. Dem a put on stuff, yuh know. So dat time yuh tek every one. A one ting wid mi, yuh know, Jokey, mi nuh addicted to drinking. Up this one in one plastic bag. So if beer done, mi wi drink Heineken, Guinness and Dragon. And so on to smoking. Smoking a foolishness. No, man, mi nuh smoke weed and tobacco and cigarette. A dem deh mi smoke, yuh know. If dem deh done, mi nuh park smoking. Yuh nuh bun chat. Oh, man, some something can't stay, man. 15 bag mi buy. Mi nuh addicted, yuh know. No, no. But yuh addicted to. But yuh want no weed, weed. Mi nuh know how to use dat. Mi nah go tell yuh seh if mi can't get no weed, mi nuh waan smoke di low grade. Yeah, mi wi smoke because a weed di whole a dem. Yeah, yuh understand mi? Yeah. Boy, yuh wi smoke any weed, for da weed. Lie, yeah. Right now, yuh see, watch mi and a one more ask mi if yuh, a one sprung off here. See one likkle plastic bag. Can get one tongue, huh? Yeah, man. No seh weed good. Can't depend on side, weed and smoke so good, yeah. I know so weed go like one time still, my brother. Yuh think if mi deh yah now, I wi seh, alright, beer done, Dragon done, Guinness done. Yuh nah drink a rum? Everything like dat done. Red Stripe, all a dem Red Stripe light done. Mi nuh can done drink. Yuh want di rum? No, mi can done drink. Mi nuh haffi drink no more now. If mi drink too so till all light beer done. Mi nuh can stop. Yeah, man, mi nuh haffi turn to rum. No, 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 no. Something mi did come fi done bar. Yeah. Yes, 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 a it we a talk bout. No, Papa, mi nuh come fi done bar. Yeah, mi a look Red Stripe and mi can't get none, yuh know. I know some a be saying that look Red Stripe and di bottle. Red Stripe. Di people dem a save di bottle dem. Gone far, brother. December before, December before dem see bottle again. Yuh know seh mi have 95 crate a bottle. Same ras, and most a dem a beer. Yuh fi carry dem in. And Dragon. So weh yuh a do wid dem? Di company need dem. Di company want dem. It haffi go a 50 a one. No, no, yuh waan get lock up. Wicked, yuh know, man. I bet yuh wi mek yuh get lock up. How come? Fi company bottle dem. No, no, no. Look how much yuh have a fi yuh yard. So how much money yuh waan mek out a crate dem? Yuh seh yuh waan $50 fi one a him bottle. Fi one bottle. It nuh reach deh so yet. Well, it nuh trouble mi. Mi a go wait. Him seh it nuh trouble him, him a wait. I bet yuh dem deh rotten pon yuh. No, a bottle, a bottle. I bet him fi save, yuh know. A long life mi a deal wid, yuh know. Yeah, man, long crop term di God a deal wid, man. Yeah, man, how dem go? But maybe dem time di beer company now. No, hold on, beer company change out dem bottle deh. I wonder if yuh know seh beer company. company will start use plastic. Yeah, man. Dem a go give out warning, yuh know. I think dem seh soon gone, yuh know. Hey, yuh know how much Heineken bottle mi weigh? Because dem change dem out to some tall one one at a time, yuh know. So di Heineken one dem waste. A whole heap mi dash yuh, man. One heap. Yuh know, shoulda send dem in before, man. Send in, mi never know. Dat a go catch yuh wid di beer. Mi a tell yuh seh wi nuh inna watch no TV. Man nuh watch TV, yuh know. Why? A Rasta? It only now seh figure. A Rasta? No, man, a phone TV. Everything deh pon phone, deh pon TV. No, man, yuh nuh understand mi seh, man. Mi nuh watch TV neither. Mi TV deh pon di wall and mi nuh watch it long time now. Nuh watch it. But a dat mi a try tell yuh, everything weh deh pon TV, deh pon phone. And that's why when yuh see mi go in and lie down pon mi bed and plug in mi phone right, 'cause mi a electrician, yuh know, so mi mek one socket right at bedside. So yuh see how mi go in? Man, yuh burn up inna yuh bed, man. No, dat plug in right deh. A so house it go. Mi nuh want no socket so near mi bed, man. Right at mi bed, right deh. Brooksy, let mi tell yuh what part di socket a close, man. Let mi tell yuh part a house. Socket nuh really fi deh, and people love put it deh. Yuh fi right underneath yuh curtain or yuh window, a yuh worst place dat yuh put plug. A worst place. Worst place, 'cause anytime yuh go so, it spark fire. Curtain fire come up. And then now yuh find a barrel deh. Anytime yuh push in, yuh know. It spark fire, yuh know, anytime yuh plug in nothing in deh, yuh see underneath window, yuh nuh put plug under window. Only pon veranda outside. Yuh see, if a defective goods yuh plug in, or too much something deh pon di one plug. Yeah. Yeah, man, it fast fire back, man. Flash, and fire fast. And di curtain easy fi catch. Thin. Easy catch. Then yuh look now, yuh sheet catch. Yeah. This catch. Yuh set it catch. Electrician nah put plug under curtain again. Yeah, man. Yeah, man. A 90% a dem go, man. No, no. But now dem a change it out now. Electrician get modern, man. Yeah, dat mi a tell yuh next door. A first time electrician. Look here now, mi a show yuh now, yeah. JPS now running pon dem now or something deh right now. Or something deh class. So dem call it arts. Yeah. 'Cause di technician, di electrician now, fi dem something now, JPS gi dem dem rules and law a art school. Yeah, yeah. So if dem come in now and dat nuh right, dem nah pass. It nah pass. Nah pass. Nah pass. 90%, yeah, a fi di money dem pay, a dem di fire di class. 90% a electrician dem now modern. Yeah, man, yeah, dat true. Bad, man. First time man dem. Dat true. Yeah, man. Like, 90% a dem now modern. Yes, man. And we up inna here, like a TV. Yeah, man. How di bumboclaat like this? See, man. Yeah, man, TV stop go pon stand, yuh know, brother. Mi tell dem seh wi stop put plug 2 feet, brother, man. Only pon veranda. Remember, yuh sit weh yuh have yuh TV pon high. So inna yuh house, yuh know. Way up deh so it deh, yuh know. So di plug haffi deh way up deh, yuh know, plug it in. Yeah, no, next time, man, I see this man ask, man. Man, people understand work now, man. People understand work. Yuh know, idiot nuh come a yuh place come work now again, brother. Swear mi inna same place too. I see him. Ah, remember, yuh know. Mi gi yuh my house fi mek, yuh know. And yuh spoil it. Wah gwaan? Yuh haffi tek care a mi land, yuh know. Yeah, man. Yeah, man, yuh haffi, dem mi nah go want mi land fi mek mi good house pon, man. Mi a go gi somebody else fi mek, yuh know. Yeah. But yuh haffi tek dis off a mi land. Yeah, man, yuh haffi get rid a dis. Yeah, and yuh haffi pay mi fi mi material and those things. So mi nuh know yuh a go manage, yuh know. True, man. So if yuh cyaan mek house, lef it. That's all yuh haffi do, yuh know. Yeah, nuh tek mi contract. Don't tek mi contract. Then when mi a go get more land fi mek good house pon after yuh spoil mi up? Yuh nuh haffi tek dis off a mi land. Dat haffi come off, eh, Brooksy? Yeah, mi nah go want it, yeah. Yuh want dis? Nuh spoil. Eh, then weh mi house a go mek? Eh. Dis haffi come off a mi land. Mi nah go want di land fi use mek mi good house. So work, man. Pen and paper, dem inna must go pon pen and paper. No, hear wah now. A word a mouth yuh a come tek and do dis. Alright, then look yah now, look yah. Look yah now. A nuh foolishness wi a talk, yuh know. Him and Brooksy go pon no pen and paper business. Brooksy rate how him work and carry mi off. Him just try nuh spoil nothing. No, mi just nuh spoil nothing. No, dem both spoil. Yeah, a confident dem build up inna one another, yuh know. Yes, yes, dem both seh wi can. Anything spoil, him tek it off. Dem know him a go do dat. Ask him. It nuh trouble mi. Yeah, him tek it off. A just dat I topic. Yeah. Or weh him a go want put it, it nuh trouble mi. Yeah, how yuh a go get it off? It nuh trouble mi. Him realize seh mi cyaan do fi work. So only thing mi might can do a help yuh tek it off. Gi yuh a good advice. Yeah, yeah, yeah. Weh di rubble gwaan, weh yuh a go. No strength, yuh know, advice. No strength, yeah, advice. Yeah, yeah, yeah. Yeah, man. Mi fi get strength fi help. Mi nah help yuh pull it weh. Advice. Mi nah help yuh pull it weh, yuh know. Then, yuh know, hear bout di hotel weh a build down inna deh. And di man dem cast di decking and it drop down. Kill how much in somebody. Yeah, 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 yeah. Money hear bout it about two time or three time dat happen. Hotel decking drop down. Yeah, man, drop down, man. So what kind a builder do dat? Royalty. Yeah. Mi did a work pon a building deh, yuh know. Yuh see inna dem way deh. Yeah, man, a reality, man. Yuh see dem way deh, yuh haffi really find it. It collapse, man. 'Cause, yeah, mi show yuh why yuh find it so now. Right? Why? Mi deh pon it work as a mason. Yuh as a carpenter, this man as a steel electrician, him as a plumber, him a steel man or weh yuh waan call it. Yuh see, mi come fi do my carpenter now. The same time dem give mi, 'cause a contract, yuh know. Yeah, so yuh get time. Today, yeah. 12 o'clock, the steel man a come in, mi suppose to done fi mi work. Yeah. Yuh see, anytime 12 o'clock clock in, mi haffi lef off a this, if it unfinished or not. Steel man just come and do weh him haffi do. The steel man get same time again, 2 o'clock, him haffi lef off. The electrician come and do same thing and the premix deh pon him way. Come in. So what about mi weh gi unu work? Mi nah fi go come see seh fi yuh pipe work nuh done. Dat mi try show yuh deh now. It go off a timing, schedule timing. Yuh understand? Then if everybody, if your piping nuh done, no steel man cyaan come. 'Cause my work, yuh know, Brooksy, and if mi nuh come and look, fi see seh the carpenter work nuh done. Throw down steel. And the carpenter work nuh done. No, him nuh ready fi come in. Remember the premix mix same amount of material long time. When he cyaan mix till mi tell him to. No, no, no. Well, then, the ready mix until. Yeah. So, unu tell mi seh, what kind of something unu a do? What kind of racing something unu deh pon? The decking haffi ready before premix come. The plumber haffi come to agreement and know seh this next week mi a done. Can done inna 3 or 4 or 5 day, whatever. Yes. Right? Yeah. And we get the agreements deh. So when the plumber done, then mi a go just send on steel man, mi haffi come see it. Yes. And see seh, well, it done. Him work done and it done fi suit mi. So if a 5 day yuh did tek fi mi, deh a go mek 6. Yeah, man. And mi come see seh everything done. Done. So then steel man come tomorrow. So anything problem meeting deh again, a steel man haffi fix it, yuh know. Simple. 'Cause a him do it. Yeah, because mi as the boss come correct fi yuh work weh yuh do already. Mi pass yuh work already. No, man, yuh see dem now? I can't tell the steel man dem fault, mek him building drop down. No, dem cyaan get no blame. Out there now. No. Memba, a time dem a, memba, yuh know. So the time fi blame? A time fi blame? No, the leader. The leader. Tell yuh seh him, yuh nuh Yuh know the boss a problem. Need fi yuh time. Him know. Memba, yuh know, Brooks, yuh memba we a talk bout pen and paper, yuh know. Same thing deh pon pen and paper, yuh know. Who step down the thing to him, him pen and paper. Mi know. And him have time a work off a too. So him know. But a man fi know seh building work cyaan tek no schedule time, yuh know. But brother, weh mi a seh? Dat the government running pon dem and mek dem know seh bwoy, watch out. A nuh seh his thing go, yuh know. Building work nuh have no schedule time, brother. No way the steel man can come and the pipe man nuh finish. So what kind of something dat? So if mi did even get 10 day and it ketch mi 12, mi nuh haffi done mi work. Mi nuh haffi done mi work. No, dat haffi go gwaan. Yeah. Weh yuh a go do? Done and finish work. Mi haffi go lef two steel man fi come in and mi nuh done. It cyaan work. Mi know dat. I know dat. So, and then the plumber come and do weh him haffi do fi him. Yeah, yeah. So mi cyaan come and yuh steel man nuh done. Dat a fuckery. Yeah, man, I see. Exactly. Madness. So dat ketch dem crazy. A fuckery dem do. Dat true. Oh, yuh mean if dem do fuckery, every man just a race fi collect. Dat nuh mek no sense. So what about the work weh fi done good? Done pon the schedule time. Dat nuh mek no sense, brother. Mi wi tek 2 hour done the work, yuh know. But mi tek a hour advance inna it. Dat mean to seh, if mi get any bungle along the way, mi still have a advance can complete mi work. Dat a true. Weh yuh mean? Yuh think mi a mek people push mi and push mi over no edge, mek mi drop over no fucking gully? Mi a idiot? Man, weh unu a go wid unu work, man? Yes, then a same thing we a talk bout. We nah kill wiself. We nah kill wiself fi mind wiself, yuh know. Yeah, man, a we fi stand up, man. Yuh nah go work fi kill yuhself fi mind yuhself. Kill myself fi what? Fi the one pay, one pay. How much more work mi can go do after so long fi live on? No, man, man, mi nuh inna dat wid unu. Mek we tek time and do the thing the right way, bro. Everybody get dem moment a time fi do weh dem fi do. So we seh, alright, we work wid 1 month worth a work fi complete everything. Complete everything. And dem deh work deh. Dem deh work deh, no chicken work, yuh know, 'cause chicken work, dem yah steel yah nuh go nowhere near deh, so not even block dem yah steel yah nuh go over, yuh know, when time dem deh hotel deh a build. Memba good, man. Yuh know. Di ting haffi sort out good, man. Di man dem steal pot like all di pipe dem, yuh know, man. I know seh, yuh see dem now? Dem nuh use it like how yuh see it. No. Dem yah stir up. Ah, stir up. Stir up, dat even stir up dem yah, stir up dem yah. No, man. No, man, Father Power, man. Just believe mi tell yuh, man. Not even stir up. Yeah, man. Yeah, man. Dem use dem, man. But what mi a show yuh now? Yuh put a big frame inna center, like 24 by 3 feet. Yuh see? And then dem just put one steel in between it. So it's like if, like all dat building collapse now, if 50 person on deh, dem guarantee 10 to 15 dead out of it. Dem something dem mi a talk bout. But a 50 person, yuh know, mi a tell yuh, yuh know, dem guarantee fi dead out of it, yuh know. So not di 50 person a dead. But mi know what? None nuh fi dead. None nuh fi dead. Dat a true. A weh di bumbo? None. Dem build it fi earthquake collapse, yuh know. So it nuh damage cause a guest house, yuh know. So dem cyaan build it wid whole heap a weight pon it and dem. No, sir. No, sir, wi nuh build it fi collapse, brother. But dem build it fi collapse, if when di collapse, it protect yuh head. Yo, got it. Mi deh yah, man, from weh day yuh mess up.